Bon, awe nos ta selebrá e fiesta di diesocho di mart ku nos partisipantenan, ku nos miembronan. I mi ta kere ta un fiesta kultural. Mi ta kere Kibrahacha sigur den nos programa nos ta kontribuí sigur na e kultura di Aruba. I mi ta kere awe boso por a wak tambe ku nos partisipantenan, nos adultonan mayor a bishitá nos, nos miembronan pa bin selebrá diesocho di mart. I nos ta hopi kontento di mira e kantidat di miembronan ku ta bin pa partisipá na e evento kultural awe ku nos tin. I bo por wak ku nan ta disfrutá den grandi ku nos kultura di Aruba. E ta un selebrashon pa nos miembronan, ke men awe nos tin un kantidat mi ta kere di 175 partisipante. Nos tin total 275 miembro, pero 175 semper ta bini na fiestanan kultural, un gemiddeld. Anto esei nos tin awe, bo por mira nan ta disfrutá. Nos a habri mainta ku Elgis Semeleer a kanta e himno di Aruba, mi ta kere ta algu hopi importante tambe durante un selebrashon asina. Y tambe nos tin un grupo di line dance cu ta duna un presentacion y un bes cu nos miembronan ta bay, tres miembro ta bay lesa poesia. Ke mende mi ta kere nos ke stimula e cultura, cultura ta hopi importante, nos grandinan, nos adultonan mayornan ta parti di nos cultura y mi ta kere ta importante pa keda stimula nan y esey ta nos tarea cu nos ta haci durante aña y nos ta hopi contento cu e celebracion djawe. Kibrahacha ta ta existi e aña aki 40 aña como centro di actividad pa pa nos adultonan mayor. Ku ta bin for di tur distrikto di Aruba i mi ta kere e ta un konsepto hopi hopi interesante pasobra ku nos ta ofresé transporte nos grandinan for tur distrikto pero akinan ta un sentro di enkuentro kaminda bo ta topa hendenan for di otro distrikto i bo amistatnan i asina aki mi ta kere esaki ta un parti ku nos por mantené nos nos adultonan mayor aktivo den nos komunidat i sosialmente aktivo i mi ta kere esei ta hopi éksito nos ta hasiendo pa 40 aña kaba. Mi poema yama Gradisí. Gradisí, Aruba, gradisí. Abo tambe, gradisí. Ami ta gradisí. Kada un dia ku mi lanta i sinti nos aire fresko i nos dushi kalor. Gradisí ku e pais ku mi a nase i ta biba su nòmber ta Aruba. Orguyoso di nos naturalesa y puresa di nos curason, di nos pueblo balente y nos cuminda crioyo, di nos dushi lamá, nos musica, bunita hooiberg y sin lubida nos kibrahacha. Gradisí ku awe ami tambe ta pertenesé na e dushi generashon di 60 plus nos grandinan, nos bieunan pero ku orguyo. Gradisí pa loke nos tin i loke nos no tin pa Kreador i universo sigui guia nos. Balorá I stima nos dushi pais Aruba. Gradici.